Mais non. J'ai envie de vomir. Ilan, c'est le mec de ta sœur. Et il est vieux. Oh, c'est tellement... Laisse tomber, ça. T'avais l'air de pas tant tout ça. Non, pas du tout. J'espère que c'est vrai. Parce que si c'était vrai, tu serais vraiment tu serais vraiment C'est grave, c'est quand Pémo, on arrive avec des filles. De voir ce week-end. dimanche, si tu veux.